Lao, larre, I ho ne I miẹn. De ne u miẹn mwẹ ba? Ẹbuwa, de ne u miẹn mwẹ ba? Ọmwa rhọkpa i dede tie mwẹ yeye, rhunmwuda vbene I gha rre emwa na na, egbe wa kan mwẹ. Egbe wa kan mwẹ vbene I rre emwa na na. Vbe ọ sunu? Vbe ọ sunu? Vbe ọ sunu, emwi vbe rrọọ. Emwi vbe rrọọ a? Ẹbuwa, mẹ khian nọ wẹ ọta. Vbe a na miẹn wẹẹ ọ gha ghi sẹ ẹghẹ ọ ghi mẹ, ẹghẹ ọ gha ghi mẹ, ẹghẹ ne u ya khuọnmwi. Ẹghẹ ne u do khama mwẹ wẹẹ egbe ma rran wẹ, ye Ẹbuwa, I'm not strong. It's like I'm having fever. U do a give a different, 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 different excuse. Anrẹn Ẹbuwa. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ a tama imẹ ni khian. Anrẹn Ẹbuwa. Mẹ ma rẹn ne uwẹ ta vbọ na nia. Okpia lovbiẹ ke okhuo igba va vbe uzọla. Ọ ma ya. Ẹbuwa ghe wẹ. Ghe emwi ne uwẹ na gi kpata ladian vbe unu. Okpia lovbiẹ ke okhuo igba va vbe uzọla, ọ ma hia. Igba va vbe uzọla. Ya nọ wẹ ọta ọkpa. Inu uzọla miẹn vbe uki. Uzọla enẹ. Uzọla na miẹn vbe month. Ma uzọla enẹ ni, u lovbiẹ ke okhuo igba va vbe uzọla, uzọla, uzọla. Ọ gha igba ẹnrẹn, igba eight vbe month. Ma mu fail exam nene. Okay, a month, okay, like, 30 days a miẹn vbe month. Ugbẹn sa miẹn 31 days. 8 over 30, vbene ovbi uwẹ ye na, avbe ivbi uwẹ ne ẹghẹ iran na ye school. Iran mu result eso rre ugbẹn so, uwẹ gu iran gbe wẹ pass mark na. 8 over 30, e pass mark nọ a? Mẹ nọ wẹ ọta rre Ẹbuwa, pass mark nọ a? Exam wẹ set ni mẹ. Exam nọ. Exam wẹ set ni mẹ. Rre Ẹbuwa, iwẹ exam nọ, ne u gie khuẹ a muẹn. A whole month, u lovbiẹ ke ọvbokhan, igba eight. The whole month, the 30 days, ugbẹn sa 31 days a miẹn vbe month. Ekhue mu wẹ, wẹ ghẹ, wẹ. Ẹ mẹ fail vberriọ. U fail exam na. You fail exam. You fail exam, totally fail. Ọni emwi ne ọ ye egbe kan ya. Egbe wa kan mwẹ rre Ẹbuwa, egbe wa kan mwẹ, egbe wa kan mwẹ. Ẹko ẹdẹ rhie rhie na yeye. Ẹ ghi egbe kan. Uwẹ emwi ne u khian ru. Wẹ wa gualọ aguẹ, emwi nana ni ghẹ. Ematọn kẹkẹ vbe chain, winch ne iran ya gbe igẹdu gini rẹn imọto ni, ya gba mwẹ gini gbe. Ne ọ miẹn eke na 30 over 30. Ne I ya gba wẹ gini gbe. Ne ọ miẹn eke na miẹn 30, 30, 30 vbe your score mark. Ẹbuwa, wẹ ho ne imẹ rhie emwi hia wa. De emwi ne a rhie wa? Wẹ ho ne imẹ rhie emwi hia wa vbe adesẹ owa na. De emwi ne ọ khian rhie? Ẹbuwa, kpẹ ne I ke zẹ egbe lele uẹ. Ọ kpẹ ne imẹ ke ghe wẹ. Rhunmwuda, ẹghẹ ghe ya khama wẹ wẹ, okpia gha rhie okhuo eva, ọ gha re. Ọ gha re, rhunmwuda ọghe owa la wẹ wa yo. Ọghe owa la wẹ wa yo. Evba ni wẹ na ya bogie. Owa la na ya bogie. Okpia gha rhie okhuo eva, ọ gha re, ọ sure re. De vbene uki na wa ye na, uki na, ọ wẹ obọ vbe edian. U make sure wẹ vbene u ya vbe do vbe ọrọ ni, ọ ghi ya do vbe obọ vbe edian na. Rhunmwuda mẹ wa wẹ 30 over 30, ọghe owa la khin. 30 over 30, ẹ ọghe owa la khin. Na wẹ na gha eight. 8 over 30, ọghe mẹ khin. Wọ fail. 8 over 30. Ẹ i mọ fail, wọ fail. Wọ fail, fail nẹ vbe sa dọ ghi. Wọ fail ye Ẹbuwa, rhunmwuda. Fail nẹ. Wẹ vbe owa na, wẹ ghẹ. Wẹ ghẹ, mẹ ma vbe ka khama wẹ gu agbọn kẹkẹ. Mẹ ma vbe ka gu agbọn kẹkẹ, ọ miẹn emwi ne ọ gualọ egbe okpia. Ẹdẹ mu okpia tota, okhuo tota gbe owa wẹ, ma vbe na sọpia iran. Ẹhẹn. Ẹkọ mẹ ya vbe egbe mẹ ya mudia. Erriọ nọ, ọnii ọnii wẹ mu ka ro. Erriọ nene emwi ne ọ gbọ kiẹkiẹ. Nene ọ kiẹkiẹ ma uwẹ gbe vbe boyfriend and girlfriend. A ke miẹn ma do biẹ biẹ. Ọfọ ise yọ egbe. Ẹhẹn, wẹ ghi rhie okhuo eva nẹ. Ẹ, o ma ghi rẹn vbene a ya gbe. Wẹ ghi rhie okhuo vbe do ba nẹ nẹ, ẹmwẹ na i fail ọ kiẹkiẹ, mẹ i gua gbọ kiẹkiẹ. Uwẹ la. Uwa i la gua gbẹ. Mẹ uwa la mẹ a la mẹ ọ rhie mwẹ la owa. Ọ vbe huan ne ọ sẹ yọ mẹ họ. Ẹ puan. Ọnii ọ puan, ọnii ọ gan. Ọ wẹ wa sia ugbẹn, wa sia ọgba, wẹ ra mi mẹ ọ yu, ọ ha do a mu mẹ a. Ẹbuwa, gu mwẹ rhie emwi wa. Ye dọkita ku ẹvbo wa, u mu ọda gbe kẹn. Ẹ wẹ de gbe kẹn rhie emwi ne u gualọ nuẹn. Mẹ gbe kẹn rhie emwi ne u gualọ mẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. A ke miẹn mẹ wan ma da gbe kẹn ni. Uwẹ wu uyinmwẹ ne uwẹ yin vbe avan, ọ yi mẹ ma da ke gbe kẹn. Wẹ vbe fi uyinmwẹ uwẹ werriẹ. Ẹbuwa, wẹ fi uwẹ werriẹ, wa mu ẹyan mi, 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 ye Ẹbuwa fa. Ọ wu uwẹ ni wẹ, ọ wu uwẹ, wẹ vbe rhie uwẹ gbe, your own dey, still dey your body. Your own dey your body, Ẹbuwa. Wẹ, wẹ, ẹtẹ. Ẹtẹ. A wẹ na ta, ẹtẹ, ẹ, ọ wẹ khin. Ẹbuwa. How can? Okpia. Ọ gha, ọ mẹ vbene ọ kpe ovbi redio mẹ. Ovbi redio. Ọ gha kpe ovbi redio. Ọ ma, wẹ ne imẹ ya kpe ne uwẹ ovbi ukusẹ. Vbe ya do ukusẹ. Uwa i la kpe redio, mẹ a suẹ a kpe ukusẹ, I do viẹ ma ba ẹre. Ẹ, ikọ yẹ wẹ, ọ yẹ. Wẹ, ọnii mẹ khian do a kpe ne uwẹ na, ne u ke wẹ, yes, iye Ẹbuwa vbe gua gbọ kiẹkiẹ. Wẹ. Wẹ wa ye sugar ne uwẹ wa ya re ni ya rriọ. Wẹ, ẹmwẹ ne u tama ọkpọlọ sẹ wẹ. Igba eight. Ẹmwẹ ne u tama. 8 over 30, 31. Ọkpọlọ sẹ wẹ gbe. Wẹ gu wẹ a mu imẹ owa rria, wa scatter owa na ni. Yes, o, emwi ne ọ ya mẹ tẹre nọ wẹ, ẹghẹ ede ya wa ghe owa la, wa khian wa la owa la ni block rọ onoro. Ma i sobọ yọ. Ma i sobọ yọ. Robo mi a te sire nọ wọ takpa. Wẹ vbe gha wẹ vbe owa na. Vba na miẹn ẹghọ, wa sẹ ẹghọ uwa la, uwa wẹ ni ghi gua bed wẹ, i gue vbiẹ. Iran ya mẹ yọ wẹ bed. A i run sa rre bed wẹ. Ọ sẹ wẹ deke mẹ vbiẹ, u ghi mẹ na do aro. Ee, rẹ bu wa vbe fi ẹwẹ rriẹ, ne ọ wan ẹto ghe. Oh, so you may not be inside your room dey sleep, no be your bed dey lie down dey put. No be dey lie down dey put. Oh, so who wa la, e bed wa la ni. E bed wa la ma te vbe bẹrẹ sọgọ mwẹ. Uwẹ na te ẹmwata na. Ọ si na ya yu ẹgbe. Ena nene punishment ne uwẹ miẹn na. Na nene punishment ne uwẹ miẹn, ne ọ ma gu uwẹ na. Wẹ ma na fi werriẹ, emwi ne u gualọ miẹn. Okay. Ọ ya wẹ miẹn 8 over 30 vbe sa dọ. Ẹ ya eni nia. 8 over 31. Iya e. Iya e. Avbe ebo wa yu wẹ ya. Erha ebo wa wẹ te irẹn hia e. Erha ebo wa wẹ te irẹn hia e, 8 over 30. Feli ye, feli, ọ wẹ te irẹn hia e. A ghi kpa 8 over 30. Dede ọmwa. Vbe wẹ ke dede sẹ na, ba wẹ ye biẹ gẹgẹgẹgẹ, do kpa ma. Rẹ bu wa. 30 days. Ọrẹ ri wa vbe ọri sẹ. Kpa ma lele ko vbiẹ, ma lele ko 30 days ye bu wa. Wọ́n sẹ. Ẹ wẹ na laghe ko wẹ na khian egbe. Wọ́n sẹ ni na khian egbe. Gbọ okhuo ọkpa nọ khian gu ma wẹ ne khian khian egbe. Wẹ sẹ uwa la yan for 30 days. Ne ọ ghẹ dẹ dẹ yi. Gbẹ gele gbẹ gu wẹ ko gbẹrẹ ko vu uwa la vbe dẹgbe. 30 over 30 ọghẹ khin. The reason of here go complain. The reason of here go complain. Ọmọ wẹ vbe ta nẹ wẹ vbe a khian. Vbene ọ ghi yu ẹ na, vbene ọ ghi yu ẹ na, vbene ọ ghi yu ẹ na na. Yes. Ọ ma gu ẹ ya ya, ya bolikin ya. Yọwa, Lameze. Yọwa etuọ. Osanobua. Yabuwa. Mo vbe khin nẹ. Yabuwa. Ituọ. Iya. Vbe ọ ya de iwa ila? Okhu ituọ, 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 vbe ọ ya de awa ila? Gbẹgẹ ituọ ma ma khuẹn ne u rẹn ẹwẹ wọ. Mo vbe khin na, Jebuwa. Dẹnọ ẹvbo vbe khin na. Ne iran nọ vbe otakpa. Wa ila. Emwi ne uwẹ ru imẹ na ọ ma. Wa ila ọ ma. Ẹdẹ ya kpita wa ru mwẹ na, ikpia ya wa ẹre na. Ah! Ọkọ mwẹ. Wa ila ne uwa ya rre kẹghẹ wa dee. Ne uwa ya rre. Uwa rhie rre bu uwa, uwa rhie ku iye ugha. Uwa rhie rre bu uwa ku iye ugha. Wa ila. Ugha wẹ rre bu uwa ghi na yọ na da. I ma ye igho gbe dẹdẹ ladian do a hiọ vbe latiri. Ne u ya rhie ku iye ugha. A gha wẹ a. Jebuwa. Ko Jebuwa ya gha wẹ. Iyẹn na sunu ye gbe ma. Ọ vbe sunu nu wa na. Jebuwa nẹ. Jebuwa nẹ. Mo yan na ma su wa. Jebuwa nẹ. Wẹ. Wẹ, inu wẹ, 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 wẹ. Jebuwa. Ẹ, ẹ o. Jebuwa. Jebuwa, ẹ tie mẹ. Mo nọ wọn ta. Ẹ vbe ya nu ta irọ. Inu ẹghẹ ye ne uwa la ya kpa yan uwa na rre. Nọ mẹ. Ọ ma gbe ukia. Ukia gbalaka. Ẹ, ne ọ ya rre na, inu ẹdẹ ni kpẹdẹ nọ na. Ẹ, wẹ ni kpẹdẹ nọ na. Erriọ nọ. Inu ikpẹdẹ ọ ye ne ọ ya rre na. Ha? Iyẹn mwẹ ne u ta. Ẹ, ọ vbe gu ẹko a ye bu uwa, a vbe du ẹto ekada. Ha? Ẹ o, u nọ mẹ ọta fo nẹ. Wẹ nẹ mẹ ọta fo nẹ rẹ bu uwa, uwẹ dọ vuọn ẹko. Mẹ a nọ wẹ, ọ vbe si rre rrie evba ọ vbe ra. Rẹ bu uwa vbe si rre rrie evba ọ vbe ra. Ẹdẹ a gba tẹn ba nẹ a. A du mwẹ ma nẹ a, rẹ bu uwa. De emwi ọkpa nọ, ẹ ọnii ọkpa re. Imẹ rhie emwa na do gbe ogia. Uwẹ ne ọ ya kpa dọ ma esu gie ha. Mẹ si rre gie uwa la wan. Mẹ gie uwa ma wẹ te a wẹ ne ọ rre rre a. A rẹ bu uwa. Vbene a ya de yi, a rẹ bu uwa. Wẹ wa ya be uwa la werriegbe wa rre na. Ẹhẹn. Egbe wẹ ya fẹrẹrẹ, ito wẹ na werriegbe wa ma nọ vbe uhunmwu. Voice ẹnẹ khian na ma nọ. Dada wẹ na werriegbe wa ladian. Ọ ladian. Mẹ bu uwa wẹ te ọ ladian rhunmwuda. Uwẹ, uwẹ ye hu uwa. U mu mwẹ ye hu uwa. Jebuwa. Okhuo na ni mẹ rre na, imẹ rre do gbe ogia. U rre do gbe ogia. I rre do ọmọ jọ. Ọmọ fọ ni ẹnu ọnọ ọta ni. Imẹ rhie ọghọ wẹ ne uwẹ, mẹ rhie uwẹ. U rhie ọghọ wẹ. I rhie ọghọ wẹ wẹ, ọ wẹ. I rhie ọghọ ghẹ, I rhie uwẹ. Wẹ ka wa wẹ wẹ bọkpa, ọ ma kan mwẹ kan wẹ rẹ bu uwa ya nọ wẹ ọta kpa. Uwẹ do mu mẹ ye hu uwa rẹ bu uwa. Wa, ọtuẹn mẹ khian, ovbi ju wẹ mẹ khian rẹ bu uwa. Mẹ a sọ, mẹ a sọ ye uwẹ rhunmwuda vbe bẹrẹ. Ẹso. Ẹ wa wa ọdẹ rẹ bu uwa gbe wọn. Wa mu wẹ ọjẹ bu uwa. Wa ye hu mẹ gbe wọn. Uja, uja, wa ila. Ẹ bi uwẹ wa lọ, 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 ki ẹgbẹ. Ije mẹ. Ije mẹ wa do mu ukọ ni mẹ rẹ na. Madam, madam, la, wa, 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 la, wa, la, wa, mu je, ije, vbọ sunu? Vbọ sunu, erha mwẹ wa mu je, wa, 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 dede imo ko, erha mwẹ wa, wa, fa no. yan. Iya. Anybody. You respect me, ah. Mẹ a leke ne iran eva ye gberra, na leke ne iran eva ye gberra, ọkhan ni ye gold mu egbe. Iba nọ ania. Egbe wa wọ mẹ, ẹni kẹ ni nọ, ikẹkẹ ni ọkọ na, ọdọkọ nọ yan wa. Iye, wẹ ni mẹ, ọ ma yọ, ọ ma rriọ rre vbe okhian na, ọ bẹghe wẹ ọ tuo wẹ, u ka vbe khuẹnrhiẹn ni. Wẹ sẹ nẹ. U ka khuẹnrhiẹn ni. Wẹ sẹ ojú wa mi. Before u get anything u khian ru, because u wa wẹ gbe ivbi ẹre na suan. Wa vbe uwẹ ra wa gu ivbi ẹre na suan. Ẹ gie ya hia. Uwa, you no fit understand. Ẹ gie ya hia. I no fit understand. You no fit understand. Ọvbokhan khu. Vbe ne ra ya ne wa lẹ ya rri wa. Get out! Get out! Get Baba, ma kue yọ nọ na. Baba, mẹ ma kue yọ nọ. Uyi ma ye rọ nia. Ọ ka wa miẹn obọ yi je, ọ ka wa fi je. Good, isi ra rẹ bu wa, bu wa ka, ọ ka rọ vbe imẹ, ọ ka gbe imẹ. Baba, ọ ka wa fi je mẹ ni. Uwẹ lẹ ka rọ vbe imẹ, ọ ka gbe imẹ, isi ra wẹ. Ije ọni sẹ. Hey. I ka tama wẹ ne uwẹ ye egbe wẹ rẹ vbe egbe. Ayi rẹ vbe egbe. Wẹ sẹtin bi, wẹ sẹtin ẹ bi zugbe a. U ẹ bi zugbe. Ha? Wẹ ma bẹ, mẹ ma bẹghe chelama wẹ ne ọ fi ẹdẹ. U si ẹre. Ihọn. Ah. Ihọn. E plan ya wẹ ba plan vbe ugha ne ọ da sọn. Ẹ, ọ do do na. Ije ẹwẹrẹ, ẹwẹrẹ. Ẹ, ugha ne ọ do do na. Ọ bẹ kha vbe ma ye ẹsẹ kọ ẹkpukọ gie uwu. Ẹkpukọ gie uwu na bu wa. Ẹ mu wa. Mẹ kẹ, mẹ kọ wa. Ẹ mu wa. Okhuo na ya nu uyinmwẹ nu, egbe uyinmwẹ nu wẹ yin na, uhunmwu ẹghẹ mẹ ne ọ ye ke. Jọgọ ko, ije, u miẹn ya wa rhie mwẹ, ya wa rhie mwẹ fa, ya wa rhie mwẹ fua. Okhuo na nu uyinmwẹ, egbe uyinmwẹ ne iyuẹ yin na, uhunmwu ẹghẹ ọ mẹ ne ọ rrọọ orhiọn. Iyuẹ mẹ ne ọ mu ẹtin yan. Baba, wẹ vbe a gbọdẹ na ta na ta okhuo ni, wẹ vbe a gu ẹgun, wẹ ma vbe ne ya gu iye mwẹ guan ẹban. Ah? Wẹ ma bẹghe vbene I ya gu iye mwẹ guan, ọ di guan vbe ọnọna nian. Mẹ te ọmwa na gbọn vbe uwa vbe khin. Uwa rhe ban, emwa gbọn ya mu ẹmwẹ, wẹ khian ya mu eso otọ na nian. A ru ẹmwẹ vbe iran eva ẹre. Emwi rẹn, but iye mwẹ ọdiọn, ọ khẹke ne ọ rhie ọghọ ọdiọn ni nẹ. Ọ khẹke ne ọ rhie ọdiọn, ọdiọn, ọ vbe diẹn vbe owa, vbe owa na. Ọ rhie ọghọ ni nẹ nian. Wẹ ma miẹn ọka wa fi iye mwẹ emwi ban. Emẹ ibo yẹn na, ibo yẹn gbe iyuẹ a? Egbe, emwi ne u tama ẹre concern iye mwẹ, ọ ye okhuo ni ya do a ghi iye mwẹ, ọ na do a look down her. Ikpan gbe iyuẹ banbanna. Ha. Ẹbuwa. Sir. Clearing. Let me clear road. Clearing. Clear road. Ọna ẹ ma.